Mananiya Speaker sir, nono belai belai kheno hambai ma yapharo. Ano je kok sanani sujog rimani bagwi, thangnai 17 tarik April 2026, Bharatni Songsodo 131tomo Songbidhan Songsodhon Bill akaro bwrwirokni je reservation ni je bill, omo tisajakha. Omo ni logi o tai delimitation bill bo 2026 o bo tisajakha. Ang mananiya Chief Whip Kalyani Saha Rai Mohodoy je motion tukha, ang abono kha phurjagwi support khlaiwi no ang kok sanai. Je bill no twiwi tini chwng Bidhan Sabha o bishesh je odhibeshon oro achukha, omo belai khai somoi no rwgwi no achukjakha hwnwi ang kha kwlaio. Tamni hinkhe kai chwng naio, bwrwirok teibo kwbang khaiwi Songsodo, Bidhan Sabha o, Nogor Panchayat theke suru khai Panchayat level o, VC level o borokni ongshogrohon teibo bangthun, obo chwng naio. Aboni bagwino ang sanani naio, o bill bibonno somoyo Songsodo kwsaka, kintu rajnoitik sarthoni bagwi khoroksa tei khoroksa rajnoitik sartho naimani bagwi o bill bibonno somoy pass wngya. Tabukbo o bill rajnoitik karone omo kwchaui thangkha. Ang kha khlaio, omono chwng rajnoitik sarthono naiyaui bwrwirokni je odhikar Songsodo hindi, Bidhan Sabha hindi ba bibonno tola storni je wngko tongo, songstha tongo, aro bongni ongshogrohonno bahai khe barirman, bongni borom teibo kwbang khlaiman, chwng a phasingo se naharwi chwng bono somorthon ma khlainai. O bill pass wngkhai tamo tamo wngnai, ani je uansukma o ang uansugo. O bill pass wngkhai bwrwirokni ongshogrohon barinai, Bidhan Sabha o hindi, Parliament o hindi, nini Nogor Panchayat o hindi, Municipality Council o hindi, ba kwbangma autonomous body o bo bwrwirokni ongshogrohon khlainani omo sep mannai borok, borokni sujuk wngnai. Tate bwrwirokni je bongni je somosya tongmani omo borok kok sanani borok sujuk mannai. Somajo bwrwirok onek oboheli tongo, onek jwngjal twi borok achaio, bwsai bai nirjaton khaijago, nukhungni kwbangma borok bai jago. Oborok o somosya rokno bibonno o nini parliament o ba assembly o hindi tei kwbangma jaga o borok saui obo suraha khainani bagwi borok mano. Tai kaisa kok wngkha, tabuk je o je songrokkhon je bwrwirokni je bill tubjakmani 2011 salni pore o kintu delimitation wngliya. 2021 o wngnani tongmani, Covid ni bagwi abo batil khlaijakha, tabuk delimitation ma jonogonona tabuk suru wngkha. O jonogonani onusare no chini deshni jeta wngko, obo ason songkha je parliament ni omo nirdaron wngnai. Hingkhe aboni bagwino ang naio je 2026 ni je jonogonana no base khaiwi no je chini tamo hinani bono ason songkha je barinani bwrwirokni hindi, ST ni hindi, SC ni hindi, omo nirdaron khlainani wngthun, omo chwng naio, jahate khaiwi oro somajni sob ongsoni borok teibo kwbang khaiwi parliament rogo, mane nini assembly rogo, nogor panchayat, municipality council, panchayat, VC rogo teibo sujuk kwbang manthun, obo chwng naio. Tei kaisa kok wngkha, o je bill pass wngmani loge loge no jokhon ason bangkha kai, bwrwirokni borom bo bangnai. Karon khoroksa bwrwi bo judi nirbachito wngkha hingkha kai, bo judi wngkha hingkha kai somajo bini borom bario, somajo bui bai mokolo kwlaio. Hingkha kai chwng naio, chwng bwrwirok teibo sonman manthun, teibo kaham khaiwi borok somajni kokno chwlarok bai baksa romwi tisai manthun, Obo chwng naio. Kai ang ani kokno bisi ang lok rinani muchungya. Delimitation jehetu omo kaisa Songbidan ba ainni kaisa process, khe o process ni songbidano swijak tongo, songbidanni 81, 82, 170, 330, 370 godra bo oro bo sposto ullekh tongo. Ebong ang sana naio, mo songsodhon ni madhyome no bwrwi rokni ason barimani loge loge chini Parliament hindi, Bidhan Sabha hindi, aro bo chini sonman barinai, chwng khakla bui, chwng bolaiwi mannai, chini bwrwi rokno bo chwng je purush sason tontro o, bo bwrwi rokno chwng borokno borom ri mankha ason songrokkhonni bisingtwi, obo chwng sai mannai. Hinkhe ang omono sanai paithago, jahate khailwi kok banglaiyaui o bwrwirokno je odhikar rinani kok, borokno je borom rinani je bill tubjakmani, mo kok banglaiyaui rajnoitik sarthono nailaiyaui thansa khlaiwi chwng o bill no pass ma khlainai. Ebong tini je chini mananiya Chief Whip je motion tubukha, ang obono support khaio, ebong tini chwng sorbosommoti krome jate chini odhibeshono omo kaisa bill pass khlai, resolution pass khlai chwng pathogwi manthu Delhi o, obo chwng naio. Tai ang tamo sanai, ahaino hai mananiya Speaker no tei waisa kha kaham tei hamjakma yapharwi ani kok.